bia nih a tlin lomi lawmhnak tling ka ngei. Bia nih a tlin lomi lawmhnak tling ka ngei. A hmun lomi kan vawlei ah hrawh khawh lo nunnak ka ngei Jesuh. A tling lomi kan vawlei ah lungnak tling petu ka ngei Jesuh. Tu bang hin ka tlau i luatnak hmu kho lo. Hi bantukin caanṭha a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a pakhatnak ah a min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk caan karlak thla thum chung sangte hmanh i pum kho loin kan um hna i Pathian thawng te le nan thlacam cionak thawng tein atu ahcun mah la sang cio in minung zakhat tiang pumh khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a zungzal in a min thangṭhat si ko seh. TWA CCC Khrihfabu member dihlak kan in ngai tuk hna. Nan umnak hmun in nan dam cio ko hna lo maw? Nifate nan ṭuan, nan suat, nan kawlnak le nan tlun nan kalnak ah Bawipa nih nan umnak hmunhma cio te ah Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh law a rauh hlan te ah member dihlak kan dihlak tein hika WA CCC biakinn khat tein pumkhawhnak caanṭha Bawipa tu nih lam kan sialpiak ko seh law nan umnak hmunhma tein thlacam daithlang lo tein nan umnak hmunhma tein thla tu kha rak ram cio ko timi zong kha Bawi Khrih min in van sawm chih ka van in duh hna. Nihin Pathian kan thangṭhatnak caan khiah ning te khan kanmah le kan caan ning te khan caan hman khawh kan i zuam hna lai i keimah kha thawhlawm khawlh lai lawngah khan ka rak kai te lai timi te kha zeidang zeidang hlan ah van chim ta ka duh i caan khiahmi vialte hna tlamtling tein nan rak tip tuah dih caah nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nihin Pathian thangṭhatnak kan rat tikah hin minung tampi cu zei zarhpini ah hin a bia ngaih lawngah khin kan rak ra tawn i a bia ngaih kan rat tikah mi kan pastor te nih maw pakhat khat nih maw kan lungning in bia an chim lo tikah inn kan ṭin tikah cun zainak le phunnak in kan kir tawn. Kha bantuk khan si loin nihin ni Pathian thangṭhatnak nan rat kan rat tikah hin an chimmi lawng ngaih si loin nifate Bawipa na ca i a ṭhatnak kha ruat law Bawipa nih kut ka tlamtling te le pum tlamtling te le nifate na herhmi ti le rawl a kan peknak le kan ṭuannak le kan tuak kan tannak kan zohkhenhnak ruah bu tein kan rat si ahcun Bawipa sin hin naa lawmh ko lai. Cun David nih cun amah hrimhrim nih khan Bawipa kha a thangṭhat i thang biakinn a rat tikah amah hrim kha a nunnak dihlak in Bawipa a thangṭhat cu ve bantuk tein nihin ni Pathian thangṭhatnak kan rat tikah ṭemṭawntu thir tampi na ngeih ko lai. A luancia caan ni zan ti ni ah na nupi he maw, na va he maw, na fa he maw, ngaihchiatnak tampi, ṭemṭawnnak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw nizan kha cu a dih cang i kha kan thilrit vialte kha cu kan ṭhumh tak dih hna lai i thaizing zong kan phan rih lo, kan phanh rih lomi kong khan lungre um lo tein tu ni tu caan zalong tein Bawipa nih thangṭhatnak caan ṭha a kan pekmi chung te hin kan dihlak tein Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai timi zong kha biahmaiṭhi te a van chim ta ka duh i nihin ni cathiang ka remi ka van rel lai i cathiang ka remi dih tikah khan Pu Li Chai nih kan pum hramnak hramthoknak ding ca khan thla a kan campiak te lai. Salm fung 60 le fung kuanak caang 30 in caang 30 le caang khatnak tiang ka rel lai. Pathian cu hla in ka thangṭhat lai. A lianngannak cu ka thanh lai i amah cungah ka lawmhnak cu ka chim lai. Hi nih hin Bawipa cu cawtum pekchanhnak in a lawmhter deuh lai i cawtum tlingmi pekchanhnak hmanh in a lawmhter deuh lai. Pathian cu hla in ka thangṭhat lai. A lianngannak cu ka thangṭhat lai i amah cungah ka lawmhnak cu ka chim lai. Cathiang kan remi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Kan biami kan Pathian minu nih kan nu na kini kin ve lo kho caan nau ma nih WACCC Khrihfabu kan zapi nuna damna le taksa thlarau damna lam na ka hruai ni hi tu zinzan lei caan zongah mi tampi kan i pum kho lo hmanh ama le san cio te pum kho na dingah caan ṭha na kan sian caah na mi kan i thangṭhat. Bawipa mizapi nih cun atu zawtnak ruangah an nuna tampi a liam i sizung a phanmi zong tampi an um. Sihmanhsehlaw WACCC Khrihfabu WA an um i Laimi kan zapi nangmah thong i pakhat hmanh zawtnak faknak tong lo te nih hi tiam nangmah hruainak thong i le nangmah thluachuah na ka pemi thong i Bawipa zawhfa pakhat hmanh tong lo kan um tikah na cungah kan i lawm. Bawipa minung kan si kan tuahsermi vialte nangmah na duhning le nangmah nih mah ti siseh ti na duhning te kan nung kho lo cang zongah kan ca ṭhan lam ni na ka hruai zungzal cangah na mi nih thangṭhat e nihi ca zongah Bawipa mi tampi nih pum kan duh sihmanhsehlaw acozah nawl ngeitu hna nih nawl an pek lo tikah mah duhning te tuah khawh si lo sante kan i pum tikah Bawipa mah a chungah a rami hna siseh a leng i bia a chimmi le hla sami a ra ngaimi kan zapi ca Bawipa nangmah nih thluachuah na kan piak piak law ni kan tuahser minung kap lei tuahsernak men si lo i taksa thlarau damnak kan hmuhnak kan Khrihfabu nih kan i lawmnak Pathian le nauma lei siseh taksa lei siseh thlarau lei ah thaza kan hmuhnak le val le vawlei thluachuah kan hmuhnak di a si khawhnak di caah nihin ah ca kan hmanmi vialte a theitu le ngaitu kan zapi ca nauma nih thluachuah na kan pe piak ko kan ca hram thong a liang a dong tiang nauma nih kan umpi ko tiah Khaptu Jesuh Khrih min sinah lunglawmnak thla kan can kan biami kan Pathian. Amen. Atu cu praise worship a kan hruaitu kan fale kan nau nih hla kan hruainak caan si lai. Bawipa ṭha tuk hringhran hanin chun caan zongah vawlei cung kan tonmi nan theih dih cio bantukin a cheukhat ram cu a thimi zawtnak ruangah a thimi an tampi la kan nih kan Khrihfabu cu atu tiang Bawipa nih damnak kan pek caah Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah kan zapi te kan dir hna lai i ngai hmanh khuaruahhar Pathian dawtnak timi kan zapi tein Bawipa thangṭhat ding kan sawm hna. Cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa misual man hi a kan chanter dah ngai. Taiman khuaruahhar dawtnak Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. zungzal vancung lungdaihnak in a khat ka tuahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulhnak ka lung a si. A caan a si fahnak lakah a caan a lunglawmhnak lakah thi deinak le tilet lakah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zunnak ka lung a si. Bawipa na kut rei ka duh ko, zeitik hmanh ah al ka duh lo. Khua zeihmanh ah na ka hruai caah na ngam tein ka um zungzal. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zunnak ka lung a si. Vawlei rianṭuan a dih tikah na liannak in ka tei tikah Jordan lakah tempi caah thinak tilet ka ti lai lo. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulhnak ka lung a si. Ka damnak bawi nang lawng na si. Ka nunnak ngeitu nang na si. Kan biak lai zungzal dong loin a nungmi Pathian kan thangṭhat lai. Ka aupi lai na dawtnak lianngan nih kei misual ca na ṭha zungzal in ka thi lai lo Jesuh thawngin zungzal nunnak ka ngei cang ka aupi lai na. lianngan nih kei misual ca na ṭha zungzal i ka thi lai lo Jesuh thawngin zungzal dawtnak ka ngei cang. Ka sualnak dihlak na ka ngaihthiam. Ka ngei cang zungzal nunnak ka tu. A zungzal nang ta ka si e, a nungmi Pathian ka thangṭhat lai. Ka aupi lai, na dawtnak lianngan nih kei misual ca na ṭha zungzal i ka thi lai lo Jesuh thawngin zungzal dawtnak ka ngei cang ka aupi lai na dawtnak lianngan nih kei misual ca na ṭha zungzal i ka thi lai lo Jesuh thawngin zungzal dawtnak ka ngei cang ka aupi lai na dawtnak lianngan nih kei misual ca na ṭha zungzal i ka thi lai lo Jesuh thawngin zungzal nunnak ka ngei cang. Ka aupi lai na dawtnak lianngan nih kei misual ca na ṭha zungzal i ka thi lai lo Jesuh thawngin zungzal nunnak ka ngei cang. Zungzal nunnak ka ngei cang. Kan zapi Bawipa thlacamnak pe hna usih. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuchun caan ah Bawipa hmaika a hung chuakmi nan zate biakinn ah rat khawh loin mah inn te ah Pathian biaknak ah ri hrawmmi nan zate Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Zion sang caan hman a si i biakinn nan ngai tuk. Zarh 12 dengmang biakinn phak loin kan um hna i biakinn nan ngai cio ṭheo lai tiah ka ruah i nan tling pah men lai. Nan ṭhutnak tete kan zoh tikah dawtmi hna he hmunkhat te ah a kan ṭhutter kho lotu hi COVID a si i nan i hla dih hna i neih awk a ṭha hrimhrim lo, lawn awk a ṭha lo. Hi bantuk caan le ningkhua hna hi kan duh lo zongah kan tawn hi khuaruahhar a si. Hi nakin a har deuhmi zong kan tong lai lo, ahohmanh kan ti kho lo. Cucaah cun caan kan neimi vialte hna hi Bawipa hmaika ah kan nunnak chungah Pathian nih a kan umpinak lawmhnak he man nei taktak in hmang hna u sih. Israel mi zong hi bantuk hin an rak um ve. Babylon ah tiva kam ah an ṭhu i an khua an ngai. Jerusalem an ngai. Nihin ah biakinn a ngaimi tampi kan um hna. Zei ruang ah biakinn cu duhduh in kal khawh a si lo. Kanmah duh a rak si lo. Caan le nikhua chiapi kan cungah a tlun caah kan tawnmi a si. Sihmanhsehlaw a biapimi cu Pathian thawngin cikcin thlacam, thlacamnak in pehtlaihnak kan nei hna i cheuhra cheukhat le thawhlawm peknak hna in pehtlaihnak kan nei hna i a si khawh chung i pastor te nih nan telephone hna chawnhnak le home visit nan in lengkai thlacamnak a si khawh chung in kan nei. Covid chungah Zion sang telephone tam nawn te kan chawnh hna. Nan telephone ka chawnh kho lomi ka lanhmi ing nga ing ruk cu nan um ko. Ka sia herh ngai. Thate zong telephone chung kan campiak mi hna nan um. Kan tuah khawhmi kha kha vial kha a si. Kha pin khan i siaherh len zongah a rak um kho lomi a si i atu bantukin Bawipa nih caan ṭha kan serpiak ṭhan i hmailei ah zeitin ah kan um ṭhan lai timi hohmanh chim khawh kan si lo. Thla tu cam u selaw zei bantuk caan le nikhua kan tuan zongah i hninsai loin kan zumhnak ah fek tein dir khawh i zuam hna u sih. Nan mithmai kan hmuh hna ka lawm tuk. Nan ka ngai, kan ngai hna, nan i ngai cio. Cu i ngaihnak cu dawtnak in Khrih rungah kan i ngaihnak a si caah a thiangmi i ngaihnak a si. Bawipa nih taksa thlarau ngandam tein a kan chiah. Nan rianṭuannak, nan kal nan umnak vialte a Bawipa nih an umpi hna. Covid chungah kan Khrihfabu member pakhat kan dawt tukmi cungkam nih a kan kaltak. Cucu bel cu ti awk a ṭha lo. Cucaah cun nihin caan zong ah hin Pathian nih caan ṭha kan pek i a kan serpiakmi chungah lunglawm tein Pathian biakṭi hna usih ti zong kha sawm kan duh hna i kan Khrihfabu kong ah COVID chungah Pathian nih rian a ṭuan i tampi hi Khrihfabu kan i tong kho lo nain rianṭuantu tete te an rak ma i an ṭuan thluahmah. Cheuhra cheukhat zong Pathian thawng tein nan rak fel tuk. Kan hnulei zara kan hmuhmi cheuhra cheukhat hi thong 18 le 60 le fang ruk le pia 70 a si. Kan hnulei zar. Cun thawhlawm hi 7 le 30 le fang ruk le pia 40 a si. Biakinn saknak he thawhlawm he biakinn saknak a rak pechanhmi hna he 1540 a si. A petu nan zate Bawipa nih thluachuan pe ko hna seh. Thlacam kan pe hna lai, Pathian nih a kan dawt. Atu ah kan upa te rianṭuan i zuamnak thawngin ngakchia lentecelhnak zong tu thla dih hlan ah an thawk cang lai. Nan, nan rak i pumh ṭhan te tikah khan cun player ground ready rak si cang lai. Cu hnu ah cun hika i ngak, ngak, uh, Sunday school in saknak zong kha tu thla ṭhiamṭhiam ah a kan ceihpiak cang lai. Thla rak cam u. Kan hmuh hrimhrim nak hnga ding ca thla rak cam u. Pumh a kan sian lo nain Bawipa aa din lo, rianṭuantu hna an i din lo. A phunphun in Pathian nih Khrihfabu thluachuah a kan pek. Kan i hma i security pawl nih an rak hal lengmang mi ni a lin zongah ruah a sur zongah i dornak zong um lo. An kan ti lengmang i cu a si khawh chung upa te nih an kan tuahpiak i a rauh hlan ah kan i security inn zong khi ka te ah khin an sakpiak lai. Meithal i ken lo ding si lai. Ka mithlam ah hin ralkap king chia na hna ka mithlam ah um i ralkap bantuk si lai lo an uniform te thut fung hmanh i put lo ding si lai. Cucu zong cu kan saknak nawl riantuantu kan u le hna kan pa le hna zuamnak le nan thlacamnak thawng tein Pathian nih lam a kan hruai i cu bantuk tete cu COVID chungah hin i din lo tein Khrihfabu Kan i lawm tuk. Kan biakinn chungah cacawn ding khat ni in zarh chung bak thlacammi an um. Tu zarh chung hi an lim lo. Thaizing ning khat Monday zing ah an kir te lai. Chawnh awk an ṭha lo. Zarh khat chung hi ka thla an cam. Bawipa nih hu le ham a kan pek. Amah umnak hmun a si. Sawm awk a ṭha lomi a si, hnek awk a ṭha lomi a si. Mah lungthawh tein, lungtho tein kan Khrihfabu caah thla a camtu hna an um tikah kan i lawm. Bawipa nih taksa damnak a kan pek, thlarau damnak an kan pek. Nan kal le umnak vialte Bawipa nih an umpi hna. Pathian thawng a si. Pathian hmaika ah thlacamnak he teima u law lungthin ah hmunkhat in zumnak ah hmunkhat in dawtnak ah hmunkhat in Pathian sunparnak hnga ding ca hi atu run hi conghram i zuam u sih. Pangpar tete hna an rak cing cu thingkung hna an rak cing hna cu a hum fial a si lo. Nizan ah thingkung kung kul kung kung kul kung nga an rak an phia an phun an cin ding cin ding lo ka thele kha vialte khi nizan ah sabuti chumh pah in building committee le property pawl mino pawl nih an kan cin piak. Tha tuk ee. Zapi cu a hmuh lawng hi kan hmuh hna. Zeitindah rian hri ti zong kan thei lo. Anmah tein rak tho thil an tuah dih hna. Tha taktak. Bawipa thawng seh. Timi kha kan Khrihfabu thawngpang thlacam nan theih kan, kan thiam khawh nak hnga ding caah cucu nan sinah vun thanh ka duhmi cu a si i Tu ahcun nauthar Bawipa sinah pekchanhnak kan tuah lai. Nihin ah nauthar Pathian nih a kan pekmi cu Pu Thiang Bik Sang le Pi Van Hlon, Van Hlon Sung i fanu rochung Rachel Van Par Chin a si. Jesuh Khrih min in pulpit hmai ah nupa he nan rak chuah nakhnga kan sawm hna. Pathian bia ka rak rel ta lai. Cun Bawipa bia cu ka sinah a ra i paw chung i kan ser hlanah khan kan hngal i na chuah hlanah khan kan thianter cang. Cun Bawipa bia cu ka sinah a ra i paw chung i kan ser hlanah kan hngal i na chuah hlanah kan thianter cang. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa sinah pekchanh raithawinak tuah hna usih. Khuaruahhar Bawipa, zeitin na muisam kan ke kan rak ken i kan nu paw chungah kan rak i ser timi hi David nih a chim bantukin kan ruahnak nih a phan lo. Zei rawl dah nan rak kan cawm i zei thaw dah nan rak kan pek i zeitin a kan ṭhan ti a theitu cu nangmah lawng na si. Na min thang ṭha um ko seh. Bawipa, nu kan duh zongah i thim awk ṭha lo, pa kan duh zongah i thim awk ṭha lo. Rosung nu le pa thleidannak nih lu a kan petu Pathian na min thang ṭha um ko seh. Maw ka pa, hi fanu rosung hi Rachel hi nangmah nih a nu paw chungah thlakua hermi vialte chambaunak nei loin na sersiam dih hnu ah nu le pa kut ah siseh nihin ah kannih Khrihfabu vialte hmaika ah nangmah sinah pawm hlawm in pekchanhnak caan ṭha tiang thluachuah a kan petu kan Pathian na min thang ṭham ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Maw ka pa, Jeremiah sinah cun na nu paw chung i pawi na si hlan ah khan kan theih cang i na chuah hlan ah khan kan thianter cang tiah fiang taktak in na chim bantukin a rak kan hngal chungtu le ka pa a kan thianter chungtu hi Rachel hi a rak hngaltu le a thianter cangtu Bawipa na min thang ṭham ko seh. Cucaah cun pei fanu fapa hna hi Bawipa sin i kan hmuhmi rosung a si ti hi a si lai. Zeicahtiah kanmah nih kan ser chawm i kan tuah i kan duhduh in kan tuahmi si lo. Na dawtnak laksawng sung bik a si caah na ro a si a langhtertu. Cu na ro cu ka Pa kan Pathian nangmah lila kilven in nu le pa sinah Khrihfabu sinah unau sinah ro ṭha bantuk in sunglawi taktak in a kan petu Pathian na min thangṭha um ko seh. Nihin caan zongah ka Pa na kut chungah lunglawmhnak bia kan chim. Na kan peknak cungah lunglawmhnak bia kan chim. A zohkhenh zia nu le pa zong nih an thiam lai lo. Kannih vialte zong nih kan thiam lai lo. A ṭhannak hnga ni ca a zohkhenhnak si loin chungril vialte hmailei a ṭhannak hnga ding a thei dih cangtu a caah timhlamhnak neih in program vialte a tuahpiak cang dih cangtu Pathian na min thangṭha ko seh. Kanmah tuah chawm ding le herh chawm i hal chawm hau ti loin a ca i ṭuanvo na lak dih i a nun chung vialte na kut chungah na himter cang caah na min thangṭha ko seh. Bawipa kan Pathian, nangmah sinah pekchan hi na bia nih a kan cawnpiak. Na sinah lawmhnak bia chin na bia nih a kan cawnpiak. Cu thil cun hin a kan tuah tikah a thiangmi raithawinak ding na kan cohlan i nu le pa kan nih vialte lawmhnak a chuahpitu hi fanu rosung hi ka kut chungah pawm in na sinah pekchanhnak le nu le pa hmaika kan nih vialte na sunparnak langhter i mithmuh kut tong in a kan petu Pathian na si caah lawmhnak bia chim bun Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Nihin Bible kan rel dingmi cu phungthluk bia dal nganak caang khat in caang hra tiang si lai i kan hmuh ahcun kan zapi tein rak dir hna usih law hmun khat te rak rel hna usih. Ka fapa, ka fimnak kha ṭha tein i ngaih law lungthin kaan cheuhmi kha ṭha tein na hna chi tuah. Ruahthiamnak kha na ngei kho lai i na chimmi cu hngalhnak in chimmi a si lai. Nuzuangzam hmurka in khuiliti dor an tla i a biachimmi cu chiti hnakin a nal deuh. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun an fangkha bantukin a kha i kaphnih har nam bantukin a har. A ke cu thihnak ah a vung kal i a kehlam cu Sheol lei lam kha an zul. Nunnak hlei lam kha zei ah a rel lo. A lam cu a kenkip ah an vak i cucu a hngal lo. Atu cu ka fapa ka bia kha ngai law ka kaa chung chuak bia hi zei rel loin um hna hlah. Nuzuangzam kha lamhlatpi in hrial law a inn innka pawngah va kal hlah. Hmaizahnak na hmuhmi kha midang mithmuh ah na thlau sual lai i zaangfahnak ngei lomi hna sinah na upatnak kha na hloh sual lai. Ramdang mi kha na ṭhawnnak in an khim sual lai i na rianṭuanmi man cu na hngalh lomi midang innchungkhar sinah an kal sual lai. Kan dihlak kan dihlak ca Bawipa nih thangsualnak kan pek piak ko seh. Pathian sinah thla kan cam hlan tiah ka ka palh sualmi si ahcun rak ngaithiam u law tu thla i a chuakmi le tu thla i aa ṭhi-ummi kan um sual si ahcun kan ṭhutnak tein dir hna usih law Pathian sinah thlacamnak te kan ngeihpiak chih hna lai ti kha vun sawm hmasa kan duh hna. Jesuh min kan sawm hna. Si Pathian sinah lawmh bia chim hna usih. A zungzal in a kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, a hmasa bik ah na min thianghlim thangṭhat si ko seh. Tuchun tuni caan hna Bawipa ka Pathian sunglawi taktak in Khrihfabu chungah Bawipa nang nih lam na kan hruai na kan umpi i Bawipa Pathian Bawipa zarhpi zarhkhat chung kan tlawnlennak kan um kan kalnak le kan sinak vialte chungah na kut cak na sam i khuaruahhar taktak in Bawipa tuchun caan zongah na hmaika nangmah thangṭhatnak tik le cu caan sunglawi taktak in a kan serpiak ṭhantu kan Pathian na min thianghlim thangṭhat ko seh. Tuchun caan hi Bawipa ka Pathian vawleicung khuazakip kan zoh tikah zawtnak ruangah harnak minung tampi nih kan ton cuahmahmi le Bawipa kan hmuh cuahmahmi tampi karlak chungin na mi na fa hna zong Bawipa na kan zaangfah lam na kan hruai na kan umpi. Sam ṭialtu pa nih minung hi zeidah a si i an nan hakar na tenh i zeidah a si i a zawn hi na ruah tiah a ti. Cu bantuk cu Bawipa tuchun tu ni caan ah zeidah kan si i kan zawn hi na kan ruah i zeidah kan si i na hakar na kan tenh ti hi kanmah le kan zoh tikah Bawipa na hmaika chambaunak he a khatmi lawnglawng kan si ko, sualnak he a khatmi lawnglawng kan si ko. Na hmaika chambau taktak in maw Pathian Bawipa ṭhatnak a tuah khotu ahohmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw cu vialte chung i Bawipa na kan dawt na kan zaangfahnak hi mithmuh kuttong in nifatin te na kan hmuhter na kan tongter peng ca zongah kan Pathian na min thianghlim thangṭhat ko seh. Tu cu tuni caan ah Bawipa Khrihfabu chung kan zoh tik zongah maw Pathian Bawipa aw ka Pathian na fale hna nangmah thangṭhatnak kan kal kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kanmah le umnak hmunhma kip le kan innchungkhar khar kip in na kan umpi lam na kan hruai ka pa. Tu cu tuni caan ah Bawipa na din bal lo ti hi mithmuh kuttong Bawipa na kan hmuhter na kan tongter peng ca zongah na cungah kan i lawm taktak. Tu cu tuni caan zong Bawipa ka Pathian Khrihfabu chungin maw Pathian Bawipa na fale te hna nangmah thangṭhatnak le cawlcanghnak ding caah tiah timhlamhnak minung lei Bawipa kan ngeihmi te te hna zong din lo tein Bawipa ka Pathian nang nih lam na kan hruai na kan umpi. Atu caan ah cun Bawipa hika security but zong siseh, cun Bawipa ka Pathian playground zong siseh, tlamtling tein sak khawhnak nawl zong Bawipa na vun kan pek ṭhan tikah ka pa na kan dawtnak hi a thuk i a sang tuk. Na kan umpi ko, lam na kan hruai ko, a zungzal in kan cung he na kut na samh ko ti hi fiang tein kan hmuh ṭhan ca zongah na cungah kan i lawm taktak. Tu cu tuni caan ah Bawipa khuaruahhar Pathian na sinak, a sermi cungah nawl ngeitu Pathian na sinak, tlamtlinnak minung lei Bawipa ka Pathian kan tlamtling hlah hmanh selaw na tlamtlinnak na fale na kan cungah a zungzal in Bawipa na langhter ca zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tu cu tuni caan zong Bawipa cu vialte chungin hi na fanu na fapa vialte hna zong nih nifatin te thlarau le kar kan hlannak chungah atu caan ah Bawipa pum loin caan zeimawzah kan um hnu ah minung tampi hna ka pa thathut zaang zetnak in minung tampi hna nun a hmangmi kan um. Cu chungah cun Bawipa ka Pathian nun beidong in ka pa sualnak ah a kal cuahmah mi hna maw Pathian Bawipa ṭhat lonak chungah a lut cuahmah mi hna Satan nih a hlen cuahmah mi hna zong minung tampi kan um. Maw Pathian Bawipa hi chungin kan kir ṭhan khawhnak hnga ding caah cun nangmah kut chung lawng lawng a um caah tuzing caan zong Bawipa na sinah thla kan cam ko. Ka pa na kan bawm lo i na kan zaangfah i Bawipa na kan hruai lo si ahcun hi vanu vapa vialte hna hi zeilam dah kan zulh timi Bawipa kan i fiang ti lo. Bawipa khoika dah kan kal ti zong kan i fiang ti hna lo. Kan zulmi lamthluan chungin ka pa nangmah le kan kir ṭhan khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau a thar in nangmah kan in sawm i mi kip nunnak kip le sining kip ah Bawipa nangmah cawlcang law nangmah lei Bawipa kan kir taktak khawh nakhnga ding caah kan thinlung kan ruahnak dihlak in nangmah kan in fuhpanh khawh nakhnga ding caah a lenglei Bawipa i dawhnak le a lenglei ṭamnak le a lenglei sinak lei leng lawng in dih loin ka Pa Thlarau Thianghlim nangmah umpinak ṭanpinak thawngin teinak nun tu he ka Pa na fale te na hmai ka hin lunglawm tein kan chuah khawh cio nak hnga ding caah tuzing zong Bawipa ka Pathian nangmah hmai ka na sinah thla kan cam i na kan bawm ding duh ah Bawipa zaangfah kan in nawl ko. Ka Pa nang nih lam kan hruai ko. Tuzing caan ah Bawipa ka Pathian cu lawng cu salo hika a sunglawi tukmi Bawipa ka Pathian chuah rin ni ni a chuah thla a phan te hna zong kan um. Maw Pathian Bawipa nang nih na hngalh dih hna. Tuzing caan ah Bawipa ka Pathian an chuah ni cam tuak te ah van thluachuah kan kan halpiak ko hna. Ni ni caan ah an taksa an kum upat bantukin zumhnak ah a ṭhangmi an si, zumhnak ah a upa vemi an sinak hnga ding caah Thiang Thlarau nang nih lam hruai hna law zumhnak ṭhawnnak he ka Pa thluachuah kan pekpiak ko hna. An hmailei lamthluan vialte an herh an baumi vialte Bawipa minung le kan hngalhpiak hna lo sihmanhsehlaw na kut chungah an um ko caah Bawipa kan hna a ngam. Nangmah nih Bawipa thluachuah kan pekpiak hna law atu caan bantuk in hmai kum zongah lunglawm te nangmah an sunlawih khotu na hmai ka lawmnak bia kan chim ṭhan khawh nak hnga ding ca tiang in tu zing caan ah an ca thla ka cam. Cu bantuk aa ṭhi ummi hna zong hika hmunhma um hna lah selaw TV chungin rak zohmi te te chung zongah Khrihfabu chungin Bawipa tu caan tuak te Bawipa an i ṭhit umnak an phak tikah maw Pathian va thluachuah nganpi an phak si. Ta fale te hna tu le tete hna he hmunkhat te Bawipa na ṭhatnak na dawtnak rel in atu thla an i ṭhutnak cam tuak hna zong dam te na phakter hna tikah kan i lawm tuk ka Pa. Tu caan zong Bawipa ka Pathian an ca thla kan campiak hna i aw ka Pathian an i ṭhit umnak cam tuak te ah hin aw ka Pathian thlarau lei thluachuahnak kan in hal ko. Aw a thar te nan nunnak chung nangmah bia chim ṭhan law tu le fa hna caah fanu vapa hna caah a thum almi nusal ṭha pasal ṭha si hna sehlaw niuti tein zumhnak in ralṭha tein tu le fa vialte hna kah hlangpi khotu an sinak hnga ding caah nu patuak hna zong nang nih thluachuah kan pekpiak ko hna. Tuchun caan ah Bawipa na cung hin kan lawm taktak. Bawipa ka Pathian sizung ah ummi atu ah nau a ngeimi Pi Niang Ṭhapar zong nang na umpi dam tein a fate he dam tein nan chuah khawh nakhnga ding caah tu caan zong ah a caah thla kan cam i na sinah lunglawmhnak bia zong kan chim. Ka pa a zungzal na kan leh peng caah kan i lawm taktak. Maw Pathian pa cu bantuk cun tete pa zong Bawipa ni khat tu ni khat ṭhawnnak na pek kan i lawm. Atu caan zong ah a tang rihmi caan chung zong ah minung lei Bawipa zeihmanh kan hngalh piak kho lo sihmanhsehlaw ka pa na zapei cungah a thar in kan rak in chanh i na kut chungah a thar in kan rak in chanh i a ṭha bikin ei dimmi til a rawl a hmanmi silai tete hna zong Bawipa thluachuah pek in maw Pathian Bawipa a bikin nangmah ah nunnak nangmah he i ton in na hmaika lawmnak he aw sunloinak an pe kho tu a si nakhnga tete pa zong a um ṭhut dirnak vialte na kut thianghlim ah kan in chan. Bawipa cu bantuk cun nini chan ah thong in a ummi kan nau le te zong maw Pathian Bawipa thluachuah pe ko hna. An harsatnak Bawipa kan bawm kho hna lo, an chambaunak Bawipa kan hmuhpiak kho hna lo, zeidah a cang ti zong kan hngal lo sihmanhsehlaw na ka zapei cung te Bawipa na chiahmi hna an si. Na kut chungah an um caah an ca ṭha lomi thil na khan lo ziang hal in ka pa tu caan zong Bawipa na na thluachuahnak tu rel in Bawipa hi thong in hi taksa le harsatnak lawng si loin thlarau le thluachuahnak an hmuhnak hnga ding caah nangmah kut thianghlim ah ka rak in chanh hna a si. Tuchun caan ah Bawipa Khrihfabu zong. Na kan dawt na kan zaangfah Khrihfabu pi kan dihlak lam na kan hruai na kan umpi khuaruahhar Pathian na sinang na langhter peng a zungzal Bawipa kan cungah na kut na sam. Khrihfabu nih kan i timhlamh mi kan program vialte kam khat lei minung lei in tlam a tling hrim lo sihmanhsehlaw tlamtlintertu Bawipa nang na si. Na dim bal lo ti hi Bawipa ṭhuthmun zong in na thluachuahnak he Bawipa kan phut kan tawk lo in Bawipa thluachuahnak na kan pek peng. Kan i lawm taktak. Atu caan zong fanu fapa na kan pekmi vialte hna zong nu le pa hna nih Bawipa an caah hin zeidah a ṭha bik ti man kan hngalh piak thiam hna lo, zeilam dah an zul ding ti man kan cawn piak thiam hna lo sihmanhsehlaw ka pa nangmah kut thianghlim kan chanh hna. Fanu fapa vialte nuncan ziaza in Bawipa zohchun awk tlakmi bochan awk tlakmi an si nakhnga na thlarau thianghlim Bawipa kan thuam piak hna law fanu fapa vialte hna Bawipa nifatin te an cawlcanghnak ah nangmah an in ṭihzah i nu le pa lung a lawmhtertu cu lawng cu si lo Bawipa sianginn le an um an kalnak le Bawipa an rianṭuannak tete ah an boss te le an siamah te caah lunglawmhnak a phortu fanu fapa te an sinak hnga ding ca zongah an caah thla kan cam. Ka Bawipa ruahar taktak in kan cung cio na kut na sam lam na kan hruai. Khrihfabu chung rianṭuantu vialte tuzan lei zong Bawipa ka meeting um cu meeting chung zongah Thiang Thlarau nangmah cu cang law zei thil kan tuahmi paoh ah hin nangmah sunparnak lianngannak tu a langh khawhnak hnga ding caah tuzan lei caan zong Bawipa ka Pathian kan program a thar in kut thiang kan chan. Cu bantuk Bawipa ka Pathian tuzan lei caan Bawipa na sinah thla kan cam tikah a tling hrimhrim lai lo sihmanhsehlaw Khrihfabu kan ca i kan hermi kan hngalh lomi chungin kan hermi a kan pe pengtu Pathian na sinak cu nitin zan tite na langhtermi cungah lawmhnak bia kan chim i hi pin lei kar kan hlannak kan lamthluan vialte chung zongah lam na kan hruai na kan umpi peng lai timi kan zumh caah lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Lawm. Sile tucaan cu Pathian nih thluachuah a kan pekmi amah a chaw le va cheuhra cheukhat siseh thawhlawm siseh biakinn saknak siseh kan rak kenmi te kha Pathian sinah kan peknak caan a si lai i thawhlawm khawrtu kha Khrihfa upa kha hmai nan rak chuahnak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cathiang ka van rel lai. Deuteronomy a ngan 15 caang hranak lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte nan tuahmi vialte ah thluachuah aan pek hna lai cu. Cathiang kan remi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Minung kan pum chungah hin a hme bik a si nain a ṭhawng bikmi cu kan lei hi a si. Fahnak le lawmhnak petu, thihnak le nunnak petu a si ca lei hi hmang thiam a herh. Pathian nih kan ca hrangah a ṭha bik in a sermi kan lei hi hman thiammi si cio usih. Mi bawmtu le fimnak bia a chimtu ah hmang usih. Kan lei ah nunnak cer ti lawng seh. Ti chung um nga ngan bik le tlang cung sia ram lei sau bik nga nih cun an lei paw cawmnak an hman. Minung bel nih sualnak le biachia chimnak ah kan hman. Cucu zumtu hna kan ral si. Pathian nih kan ca hrangah a ṭha bik in a sermi kan lei hi hman thiammi si cio si. Mi bawmtu le fimnak bia a chimtu ah hmang u si. Kan lei ah nunnak cer ti lawng seh. Nunnak thawngṭha a chim i thihnak kong zong a chimtu kan lei hi hman thiammi si cio si. Leicung thilnung lak ah a ṭhawng bikmi a si ca kan lei hi kan sining a lang. Pathian nih kan ca hrangah a ṭha bik in a sermi kan lei hi hman thiammi si cio si. Mi bawmtu le fimnak bia a chimtu ah hmang u si. Kan lei ah nunnak cer ti lawng seh. Pathian nih kan ca hrangah a ṭha bik in a sermi kan lei hi hman thiammi si cio si. Mi bawmtu le fimnak bia a chimtu ah hmang u si. Kan lei ah nunnak cer ti lawng seh. Kan lei ah nunnak cer ti lawng seh. Zungzal kan dawtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangthat si ko seh. Amen. Bawipa kan i lawm tuk hringhran nihin ni chan zong ah Bawipa thawngchia lak le Bawipa zawtnak le tlangrai thalo lio aw zong ah Bawipa hika hmun ah nangmah thangthat kho ding in Bawipa lam na kan hruai i hika hmun ah na kan phakter ca kan i lawm tuk hringhran na min thiang kan in thangthat ko. Bawipa cu lawng si loin nangmah nih Bawipa damnak na kan pek i tuan khawhnak le Bawipa kawl khawhnak na kan pekmi chungin Bawipa ruahnak ṭha ṭha na kan pekmi chungin Bawipa kan hmuhmi chawva hna zong na sinah kan rak put than cang. Bawipa hi chawva hna zong hi Bawipa cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm in siseh, Bawipa pekchatmi vialte a phunphun in an pekmi cio zong kha Bawipa nangmah sinah Bawipa nangmah tu nih a thiangmi raithawinak bang rak kan copiak law Bawipa hi hnu hmailei caan zongah Bawipa kan in hal than ko Bawipa a pek kho rih lomi zong tampi an um lai hi hna ca zongah tha kan cam Bawipa annih nih hmailei ah pek duhnak thinlung an ngei i Bawipa pek a that zia le a hlok zia an theih ve i Bawipa an thinlung ram ah Bawipa pek nun an ngeih khawh nakhnga nangmah nih lam rak hruai ko hna tiah kan i nawl ko. Bawipa hika a pe ciami hna zong Bawipa hmailei caan an tuan kawlnak ah Bawipa na thluachuah he lam hruai ṭhan hna law Bawipa hmailei caan a pek duhnak thinlung an ngei chinchin i an i fiang chinchin i Bawipa nangmah lei ah Bawipa pek lei a siang chinchinmi an si khawh nakhnga kan i nawl ko. Bawipa hi chawva vialte hna zong hi Bawipa kan upa te nih an hman tik zongah nangmah nih telpi hna law na thiang thlarau in lam hruai zungzal ko hna tiah hi chawva le kan nunnak kan caan zeizong vialte na sinah chan in Jesuh Khrih min bochan in lawm ten tha kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka mino hlasa pawl kha hla an cawn lio ah mithi hla na kan sakpi lengmang e ti ka capo hna i a bia hla te na ngaih cun ṭha tuk ko lai an ti. Ṭha tein ka ngaih i nihin kan tonmi harnak hi khi hmun kan phak tikah cun lunglawmhnak a si te lai ti kha si ṭha tuk hringhran. Hi vawleicung kan nunnak hi atu tiang lawng kan nunnak ah hin kan sining hi kan zoh tawn i atu kan sining pin lei khi a ruat kho lomi minung tampi kan um hna. Tunai hlan sak bantukin nihin kan tonmi harnak hi khi ram kan phak tikah cun lunglawmhnak a si te lai ti a si bantukin nihin lunglawmhnak a si ti kan ruahmi hi khi ram kan phak tikah ngaihchiatnak a si khomi zong a si ti kha cucu nihin ni caan ah hin ka lung a um ngai. Tampi ka lung aa lawm. Ni ni zanlei caan ah hika hmun ah thawngṭha chimnak caan ka hmu i Zaun sang u le nau nulepa u le nau hna kan hmuh hna i lunglawmnak tampi ka ngei. Kan i ton lonak a sau ngai hna. Coronavirus cu ṭhawng ngai kaw inn kan umnak ah kan karh cio dih rua hna ti ka ruah i cuam nawn tete kan rak phan hna i ṭha ngai. Ka vun fian ngaimi cu tuzingka kan nu nih thil hruk ding a ka chuah piak i ka hruk i ka angki cu ngah ko ka bawng bi kha hruk ngah ti lo. A poi taktak ka ti chiahtak kha hau i lemah kai deuh kha ka si. I kan sining hi hi vawlei cung thil sining tlawmpal te aa dan men men ah khin a kan hrawh khawhmi dirhmun khi a si. Ca relmi hna le news a ngaimi hna nih cun nan theih lai i economics sipuai pinya shin pawl nih an chimmi cu Australia sipuai hi atu hi a kal coma i September a phak te tikah cun business tampi a rawk lai ti kha an chim i cu Mirang nih zeitindah bia an hman tiah cun September cliff September lungpang tiah an ti. Tu hi June thla kan si. Thaingki tu ah July kan kal lai i August mah din cun lungpang lei ah khin kan sipuai a kal ti kha an chimmi cu a si. Minung tampi kan nunnak, kan thlarau nunnak zong hi biakinn chungah atu ah kan ṭhu i Pathian kan ti natein dusa tein a kal i lungpang chengpalang chungah a phan hnga dingmi tampi kan um sual maw ti hi biahal kan duhmi hna cu a si. Mino pawl nih capo bantukin an chim tawnmi cu welcome to chengpalang ti an ti. Kan thlarau nunnak hi welcome to chengpalang kan si lo ding kha cucu biapi ngai ti kha hmaiṭhi chim ka duh. Form in ka vun tuah hnik lei nga ahcun kan zoh lai ti. Nin caan ah okay PowerPoint ngah hnga ngah cang rua tik ka ruah e. Okay. Mi hi iPhone thatnak cu si kha. Ni caan ah thawngṭha chim ka duhmi cu Khrihfa tlau ti hi i ruah ṭi hna usih ti ka duh. Baibal ca chungah kan theih lengmang mi le kan rel tawnmi cu fapa tlau ti um i fapa tlau a um bantukin pastor tlau, Khrihfa tlau timi zong hi kan um ko ti hi ka ruat. Cu bantuk cun Khrihfabu zong hi a tlaumi um khawh si. Khrihfa kan sinak ah kan tlaunak pawl hi zeidah a si? Kan tlau sual maw? Lamhman cungah kan kal ko ti kan i ruahmi hi chengpalang kan nunnak a kan hrawktu ding a si sual maw ti kha ni ni caan ah hin kan i ruah ding ah chim ka duh. Khrihfa kan timi cu zumtu kan si. Zumtu kan sinak hi kan zumh khawhnak a zum khotu kan sinak khi maw a si siloah khoika chungah khin dah a si? Kanmah nih kan si tiah kan i ruahnak ah maw si Pathian nih a kan hmuh ning dah a si ti kha hmunkhat te ruah ṭi hna usih ti ka duhmi a si. Bible ca caan lai caan ah rel ka duhmi cu Luka ngan 13 ngan 14 a me 12 in caang 14 nak tiang kha kan rak rel lai. Luka ngan 14 a hme 12. Ka rak rel lai. Cun Jesuh nih rawlhrawn a sawmtu cu a thawh i, Chuncaw ei siseh, zanriah ei siseh, na sawm hna tikah na hawi na kom le na u na au le na salawh na rualchan hna le na innpa mirumrum kha va sawm hna hlah. Zeicahtiah anmah zong nih an in sawm ve lai i na tuahmi kha cham na si ko lai. Rawl danghnak na tuah tikah misifak, kutzeng, kezeng le mitcaw kha va sawm hna law annih nih an in cham khawh lai lo caah thluachuahnak na hmu lai. Annih nih an in cham khawh lai lo caah thluachuahnak na hmu lai. Miṭha mi kha thihnak in an thawh ṭhan tikah Pathian nih aan cham lai tiah a ti. A dang hun rel chap ka duhmi cu Matthai ngan paruk a hme hlei thumnak a hme pathumnak in ka rel lai. Ka duhnak te ka vun share lengmang lai. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan ṭhenh hna tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh tiin va tuah u. Nanmah lawngte nih va hngal ko u. A thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai. A thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai. Caang ruknak, sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan inn khaan chungah khan va lut u law innka va khar khum u law cuticun hmuh khawh lomi nan pa sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai. Caang 17nak, rawl nan ul tikah nan hmai i phiah u law nan sam i hriat u. Cuticun midang nih rawl an ul ti awk kha an in hngal kho hna lai lo i hmuh khawh lomi nan pa lawnglawng nih a hngalh lai. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih laksawng an pek hna lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka chim duhmi cu Baibal ca ka relmi kha si. Chim loin hin ṭum ning law tling deuh lai ti ka ruah. Tutan thawngṭha chim ding kong he pehtlai in keimah le ka si khawh tawk kaa timmi cu caan kaa ṭial i hmaisarih ka ṭial i ka lung si lo. A dang kaa ṭial ṭhan i hmai nga ka ṭial ṭhan i cu zong cu chim ding ah ṭha rua lo ti ka ruah. Sunday school cawnpiaktu civui conference an rak tuah i PCBC ah mah i cawnpiak a kan fial ve mah pakhat te cawnpiaknak chungah ca ka he rel ṭhan tikah ka hmuhmi zeidah a si ti cun ngakchia hi nan cawnpiak tik hna an ti. Hate me now, love me later tiin nan cawnpiak hna lai ti si. Atu ah hin rak ka hua law a hnu ah ka daw te tiin nan cawnpiak hna lai ti si. Laimi nulepa tampi kan fale hna hi atu ah rak kan daw hna sehlaw tiin fale a ṭhithruai i lam a hmuhsakmi tampi kan um hna. A hnu ah a kan huat tuk te dingmi thil. Kan fanu le kan fapa le zei ruangah ka nu le ka pa nih thil ṭha kan hmuhsak hnga lo tiah a kan ti lo ding kha cucu nan ruah ding a si ti kha a sullam cu a si. Thlarau mi kan sinak zongah cucu a si. Nihin ni caan ah hin mi nih kan daw hna seh tiah ti thlarau nunnak tampi minung a thattu kan si si ahcun cucu a poimi cu a si. Kan sining hi hi vawlei cungah hin caan tawite kan nung hna lai, zungzal kan nung hna lai lo ti cu kan hngalh. Sihmanhsehlaw kan philh tawnmi cu a zungzal in hi vawlei cungah hin kan nung lai ti kan i ruat. Kan nun lio nakin kan thih hnu khi a sau deuh te lai. Hi vawlei cung i tu kan nunmi hi kan va hmuh khawh lomi caah aa timhtuahmi kan si ti hi kan philhmi cu a si. Nihin ni ah nuam tein nun i thih aa timmi dawkaw kan si hna cu. Sia Thla Or Bawi Hrin, Dr. Thla Or Bawi Hrin kong kha India ka kal lio ah kan chungkhat ka hawipa nih a ka chimh i an farnu thi i Laiholh kha ṭha te thiam lo caah khan zawt lo piin a dam tuk ko nain a thihnak kong kha a chim i kan farnu cu lunglawm tein dam tein a kan thih tak tiah a ti ti si. Nini caan ah hin dam tein nuam tein kan nun i a thi ding kan si cucu a poimi cu a si. Nini caan ah kan nunnak hi harnak chungah, lungkuainak chungah, lungrawhnak chungah na um lio caan chung zongah khan cucu Pathian nih nunter khawhnak chungah kan um a si ti kha kan philh lo dingah chim ka duhmi cu a si. Lungrawhnak timi depression timi hi a ṭhawng tuk. Laimi lakah tampi ngeih a si. Kan ngei rua ti hi kan i theih lo hi a poimi cu a si. Lungrawhnak kong ka hawipa nih cauk a ṭial i ka rel. A dang ca kong zong ka rel. A kong rel cu theih dingah a fawi ngaimi lo natein tuarin taktak cu cu nak in a har deuh ti ka ruah. Zeidah ka chim duh te cun kan lung a rawk i zeihmanh lo kan si ti kan lung a dongh tuk i zeihmanh bak ka tang ti lo tiah kan ti khi. Cuka cu thlaici a kheuhnak ding caah a ṭhatnak bik Pathian rianṭuannak hmun a si kha kan hngal kho lo. Chuahtak kan i tim zungzal i kan chuahtak khawhnak hnga ding caah a cheukhat cu nawlngaih duhnak, a hmaan lomi thil tuahnak, a dik lomi nunnak, nunning in a nungmi nunnak chungah kan um hna. Cu zong cu aa palhmi nunnak a si ti kha hika hmun ah langhter duhmi cu a si. Ni zanlei caan ah hika hmun ah thawngṭha chim dingah pakhatnak ah chim ka duhmi cu a thli tein kan tuahmi a hmutu kan Pa Pathian hi um ko ti hi nan philh lo ding ah chim ka duhmi cu a si. Hi vawlei kong lawng hi ruat hlah u. Vancung khua kong khi ruat u law nan thinlung ah i seh chih u. Coronavirus thlathum March thla in June thla karlak thlathum chungah hin sipuaye zeitluk liangluang dah a hrawh cang. A hrawh cuahmah rih lai. Vanlawng vialte a ṭhum dih ko hna. Minung tampi mirumrum a simi hna billion million in tangka a sunghter khawh ko hna. Minung kan nunnak hi kan ngeihmi le kan ti khawhnak in kan sersiam i sullam ngeihter kan rak i tim lengmang nain cu zong cu sullam ngei lo ti kha kan hmuhmi cu a si. Ka chim tawn lengmang mi C.S. Lewis nih a chimmi bia phundang in chim ṭhan ka duh. Kan chim tawn lengmang mi kan chim ṭhan ti khi chim ding kan theih lo cu salem lo mu. A biapi tuk ko ti kan ruah ca kan chim tu ti khan rak kan ngaih piak hram u law khatalei kan theih lo zong si pah ko le. C.S. Lewis nih a chimmi cu ngakchia cu bawhte kha a nu paw in a chuak i a ṭah cu a ti. A paw a ṭami khim khawhnak hnga ding ca hi vawlei cungah hin thil a um ko ti kha a hngalh lomi thil nih a hngalh ca a ṭahmi si tiah a ti. Bawhte te khi a chuak i unge unge te a ṭap cu a ai cu a nu nih hnuk a vun din bakin a ngam. Hnuk a ka dinh te lai i khim khawhnak hi vawlei cungah um ko ti khi a theihtertu a si tiah a ti. Cu bantukin cun hi vawlei cungah hin hnangamnak kan hmuh khawh lo i lungkuai mitthli tla lungrawk in kan um lengmang hi hi vawlei cung si loin hi vawlei a si lomi khi vawlei timi kan nunnak zeizong vialte a tlintertu a um ko ti a kan hngalhtertu a si tiah a ti. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nu le pa u le nau hna, khi vawlei kong khi kan ruah lo a si ahcun hi vawlei nunnak sullam hmuh khawh a si lo ti ka hmun ah langhter duhmi cu a si. Kan tuahmi thil Bawi Khrih nih a kan cawnpiakmi cu thil ṭha tuahnak kong, thlacamnak kong, rawl ulnak kong a si. Pathian he pehtlaihnak, Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian mi hna pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah hi thil vialte aa tel dih i hi tuah hi a ṭha lo ti si lo, a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw a ṭha lo i aa palhnak zeidah si ti cun kan tuah ningcang a tuahtu kan lungthin put kha zeidah a si awk a si ti kha Bawi Khrih nih hi Bible ca Matthai ngan paruk chungah a kan hmuhsakmi cu a si. Thil ṭha nan tuah tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih khan va thei hlah seh, nangmah lawng nih va theih ti si cu. Thla na cam tikah mi nih ka hmu hna seh tiin thla va cam hlah. Innkhan chungah i khum innkhan chungah um law innka innka i khar ken ti si rih. Cutin thla cam law tiah a ti. Vikhat ah biakinn ah ka ra i biak motor ka kutka pawng ah he motor ka he azar bak in azar mo motor ka zong adang lu awk tha lo a cu ho ko da singa ka ti ka thinhung pa dengmang ka lut i thinhung lo ka ngaichih tuk ka ruahmi hmanh kha Pathian ka ngaithiam tiah ka ti zeidah si ti cun a ra i biakinn vialte hi a thenh dih mah kha aho a si kha aho hmanh nih kan hmu lo cu Cu bantuk cun thil ṭha kan tuahmi kha Pathian nih a hmuh lai i vancung khuami nan pa nih laksawng aan pek hna lai tiah a timi cu a si. Ni ni caan ah kannih cu vancung khuami kan pa nih hmuh i laksawng co kha kan ruat kho lo i a ruat kho lo a thei kho lomi kan si caah maw a si hnga? Midang nih kan thei hna seh kan ti i kan hngalhter ning hna a lam liangluang khi a va tam ning kha cucu kan sining cio kan i hmuh ṭhan ding ah biapi ngaingai mi langhter ka duhmi cu a si. Dr. Hre Kio interview an tuahmi chungah Khrihfabu kong an chimmi kha vikhat ka ngaih bal i Khrihfabu chungah a holh a tam tukmi bia chim lengmang mi hna hi atu atu an rak si lem lo eh tiah a ti. Laimi zong he nin chun ah Cungbawi nih hla kan sak piak i lei kan lei te hi zeitluk in dah a ṭhawn i mi kong ṭhat chiatnak maw ṭhatnak kan chimmi lianglong biakinn chungah hallelujah Pathian kan ti i rian kan ṭuannak ah kan ti ti lomi vialte hna zeizong vialte hna khi kan sining kha kan ruah ṭhan ding a biapi ngaingaimi cu a si. Bia tampi a chimmi hna hi tam tuk an rak theih khi rak si lem lo. An rak theih lo tuk caah an holh tam bia tu khi rak si kho ko. Ka hngal tuk ko tiah aa ruat i mi a cawnpiak lengmang mi hna zong hi a hngalmi rak si a rak si lem lo. Kan sining kha Pathian nih a kan hmuh dih ko timi a kan hmutu a thli tein kan tuahmi a hmutu kan Pa nih an hmuh hna lai thluachuah an pek hna lai ti kha cucu a biapi deuhmi a si. Hi vawlei cung nunnak hmanh hi sullam ngei tein nun khawhnak ding caah fiannak cu kan hmuh khawh lomi vancung sining Pathian sining hmuhnak i fiannak chung lawngin hmuh khawh a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. Mirum pa le Lazarus kong Bible ca chungah kan hmuh. Mirum pa cu mirum ngaingai a si. Lazarus cu misifak a si i zeihmanh a ngei lo i mirum pa inn hmai ah mi nih an va chiah tawnmi khi a si. Mirum pa cu a ngeihmi thil kha puan ṭhaṭha kha nifatin te aa hrukmi a si. Lazarus nih a hei ruahchanmi cu hi mirum pa nih hin a eimi a rawl a ṭil tawt te hi a ka pek te lai ti aa ruahchan natein zeitik hmanh ah a pe bal lo ti kha Bible ca chungah kan hmuh. A uico kha an va kal tawn i uico lawng nih Lazarus kha zei ah an relmi a si. Cuti an sining van le vawlei aa dangmi cu an thi. Baibal ca kha ṭha tein va rel ṭhan te hmanh u law mirum pa cu an vui tiah a ti. Misifak a simi Lazaruh kha an vui timi kong um lo. Abraham ṭang cungah a um ti kha a chim. Hi vawlei cungah an sining aa dang. Sihmanhsehlaw thi hnu pinlei nunnak sining kongah Pathian nih a hmuh ning hna minung kan i ruah ning he aa dannak kong hmanthlak kha cucu a si tiah ka ruah. Mirum pa kha a rum caah Lazaruh cungah dawtnak a ngei lo a si lo. A rumnak nih misifak santlai lo a simi a hmuhter lo i a phenh caah vancung a phak lo a si lai tiah ka ruah. Nini caan ah hin hika hmun ah hin kan nunnak kan sining hna hi hi vawlei ca tiang lawng in kan zoh sual a si hmailei ca tiang a hmu kho lomi kan si sual si ahcun cucu kan nunnak i ngaihchih caan a si ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. Atu ah hei chim ṭhan lengmang ko seh law inn kan cawk hna i atu kan nih kan inn kan cawkmi hna khi atu sipuai tlak ning in khin zuar u seh law leiba hmanh a rulh lo cu. A si ngai rua ti kan rak ruahmi kha zan khat caan khat karlak te ah khan Pathian nih zeizong vialte khi a thlen khawh dih. Cucaah cun nunnak sullam, hnangamnak, lunglawmhnak timi hna zong hi kan inn kan lo chungah kan nunnak hi kan chiah si cun cuka chung lawngah na nunnak sullam kha na ngaihter si cun an hrawh lai. Thluachuah a petu Pathian a hmu i a thluachuah cungah aa lawmmi kan si ding kha cucu biapi mi cu a si. Mirum pa a nunnak aa palhnak cu atu ca lawngah a nung i a hnu ca nun aa timh lo kha aa palhnak cu a si. A hnu ca nun aa palh aa tim lo. Khual kan tlawn lai ah kan bek, kan thil, kan passport, ei le din chun cawt bantuk kan thil pawl kan timhtuah dih. Mah dih khoika khua kan kal lai tiah ṭha tein kan timhtuah na tein kan nunnak ding kong ah ṭha tein planning a chiami kan um lo cu. Nikhat ah minu pakhat ka hmu i motor ah lam cungah aa hnor sual i a ṭum i a motor cu a mawi bak khin mawi a bih. A rawk maw ti kha a bih. Ka zoh i mah i ka lung a chuakmi cu amah nakin a motor he a dawt deuh. Motor insurance vialte kan chia dih cu mu kan nunnak insurance kan chia hna lo cu. Skoloma kan motor kan dawt deuh ku cu. A rawh cang ka bak in workshop ah kan kalpi cu. Tlawmpal te dip zong ah workshop ah kan kalpi kan remhter colh hna. Kan nunnak kan thlarau sining a sinpi ti lo ti kan theih ko zongah kan ṭhu teng tu. Biang chungah kan um hna i kan ṭha tuk. Kan sining kan khuaruahnak vialte a chiami vialte a hmu dihtu Pathian a si. Kan dam lonak kha kan thuh a si cun dam khawh si lo. A chungah hma a por i kan nunnak ca ral thihnak chuahpi khotu a si. Cu bantukin cun Pathian he kan i pehtlaihnak zongah kan sual kan palhnak kha kan thuh si ahcun sual ngaihthiamnak um kho lo. Pathian sinah kan phuan si ahcun Pathian nih a kan ngaihthiam khawh ko ti hi cucu hika hmun ah langhter ka duh. Henry Ward Beecher timi hi America nih pastor pakhat a si. A kong kan chim lem lo. A ṭialmi tu kha vun langhter ka duhmi si. The strength of a man consists in finding out the way God is going and going that way. Minung pakhat i a ṭhawnnak timi cu Pathian hi khoika dah a kal ti va hngalh kha a si. Cu a kalnak hmun ah kal kha a si tiah a ti. Kan sining he tampi aa dang. Khoika dah ka kal duh timi kha Pathian kan chim i kan duhnak ah Pathian nih a kan kalpi ding ah Pathian sinah thla kan cam. Henry Ward nih a chim ning he cun a lettalam kan si. Minung pakhat i ṭhawnnak timi cu Pathian kha khoika lei ah dah a kal ti va hngalh khawh i zuam a si i cu hngalh khawhnak chungah cun va kal kha a si. Phundang kan chim si ahcun Pathian a umnak lei hmun ah um kha a si. Abraham Lincoln kha Abraham Lincoln atu i America ral kan i domi hi chaklei le thlanglei ral kan i do i kanmah chaklei nih hin kanmah lei ah hin Pathian hi a ṭang ko lo maw tiah an ti. A timi hna cu Kanmah lei ah a ṭan a ṭan lo nakin kanmah hi Pathian lei ah kan um maw ti kha cucu biakhiaktu a si ee tiah a ti. Pathian lei ah kan um maw? Kanmah sining chung ah dah kan um rih? Kanmah duhnak le sining chung lawng ah dah kan um rih? Pathian duhnak chungah kan phan maw ti kha biahal kan duhmi hna cu a si. A dang vun nolh ṭhan ka duhmi cu hihi si. C.S. Lewis nih It is since Christians have largely ceased to think of the other world that they have become ineffective in this. Khrihfa mi hna pawl hi khika pinlei vawlei kong ruah kha an philh i an ngol caah hin hi vawlei cungah hin ṭhahnem lomi ah an i chuah ee tiah a ti. Aim at heaven and you will get earth thrown in. Vancung kha i tim law, i ruahchan law, vawlei kha na co lai ee tiah a ti. Vawlei kha i ruahchan law, aim at earth and you get neither. Vawlei kha i ruahchan law, i tim law, zeihmanh na hmu lai lo tiah a ti. Zeizong vialte hmuh na duh dih a si ahcun na hmuh khawh lomi kan Pa Pathian kha kawl. Na hmuh khawh lomi, kan hmuh khawh rih lomi a si ko lai tiah kan i ruahchan i kan zumhmi vancung khua kong kha ruat hna usih. Edward Richard timi nih chimbu kong a ṭial i a fimmi chimbu kha thingkung cungah ṭhu ti ko seh. Tam deuh a hmu paoh ah tlawm deuh a chim. Tlawm deuh a chim paoh ah tam deuh a theih. Zei ruangah kannih hi cu chimbu bantukin kan fim ve hnga lo tiah a ti. Tam deuh kan hmuh lo ca hin tam deuh kan chim si sual hnga maw? Kan theihmi a tlawm tuk ca hin tam tuk kan chim a si sual maw? Nini caan ah hin kanmah le kanmah kan sining hmuh kan duh si cun Pathian a hmumi kan si ding kha biapi tuk ti kha hika hmun ah hun chim ka duh. Bible ca chungah zei kong dah kan hmuh ti cun Biathlam a ngan pathum chungah Laodicea Khrihfabu kong kan hmuh. Laodicea Khrihfabu cu Bible ca chungah a kik zong kik lo, a lum zong a lum lomi nan si tiah Pathian nih Bawi Jesuh Khrih nih a timi kha a si. Biathlam a ngan pathum am he 14 nak ah kan hmuhmi kha a si. Laodicea khua ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bangin va ṭial tuah tiah a ti. Bible ca ka rak rel lai. Hi bia hi zumh awk tlak le a hmaan taktakmi tette amin bia kha a si. Amah cu Pathian nih a sermi vialte hram a si tiah a ti. Jesuh Khrih kha amin a si tiah Bible ca nih a tinak kaa khat te umnak cu hika hi a si. Zeizong vialte a sinak a simi hrampi a simi nih a chimmi a si tiah a ti. Na tuahmi kha ka hngal ko, a kik zong na kik lo, a lum zong na lum lo. A kik zong kik lawlaw, a lum zong lum lawlaw law ka duh. A lum menmen na si, a lum zong na lum lawlaw lo i a kik zong na kik lawlaw fawn lo caah ka kaa chungin kaan chak lai tiah a ti. Ka rum, ka rum ko, ka za ko, zeihmanh ka bau lo na ti. Asinain zeitluk sifak le zaangfah awk tlak na si kha naa hngal lo. Tiah a ti. Laodicea ummi Khrihfabu, Laodicea Khrihfabu cu Pathian vancungmi nih Pathian nih a timi cu ka rum ko, ka za ko, zeihmanh ka bau lo tiah na ti sihmanhsehlaw zeitluk sifak na si kha naa hngal lo. Taklawng in na um kha naa hngal lo tiah a ti. Keimah sinin hin sui thiang kha i cawk law cuticun na rum lai ee tiah a ti. Puan thiang bik kha keimah sinin i lak law cuticun na ningzahnak kha kaan huhphenh lai tiah a timi cu a si. Hi Khrihfabu an nunnak chungah an i palhnak cu ka za ko, ka rum ko, zeihmanh ka bau lo tiah an rak i timi kha a si. A poi tukmi cu a chenbaumi kan si tiah kan i hngalh khawh lo khi kan chenbau chinchinnak si. Bawi Khrih nih a kan chim ning nunning le vawlei cung kan sining hi a dang zungzal. Mi chenbau ka si a ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah tiah a ti. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah tiah a ti. Mi, Mit lungthin thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Mi le mi karlak ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah tiah a ti. Zei ruangah nulepa u le nau hna kan nih mi le mi karlak ah remnak si loin huatnak thlaici tuh hi kan zuam chin lengmang. Cucu kan thinlung kan nunnak kan i zoh ding ah biapi ngaingai. A biapimi cu kan nunnak hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmuh ning in aa hmumi kan si ding kha biapi tuk. Laodicea mi Khrihfabu hi an chanbaunak kha an i hngal kho lo i an i hngal kho lomi kong kha a cawnpiak a hngalhtermi hna cu a si. Laodicea kong he pehtlai in a umtu ning thil sining tlawmpal te vun langhter ka duhmi um i an Khrihfabu an sinak an sining chungah zeidah um ti ahcun Laodicea Khrihfabu hi an umnak khua hi sipuai a ṭhatnak hmun a si. An ram in an khua in a chuakmi mitsi damnak si ummi vawleicung pumpuluk nih an hman tiah an ti. Cutluk i a rummi a ngeimi an si. Cun an khua in pawng ah hin tisa chuahnak tidil a um. Cu tidil cu an khua in ti kha an lak tikah cu tidil kha an khua tipa in va kal thluahmah ve tikah khan lamhlat deuh a kal tikah khan ti kha a sami kha a lum lo a kik lo a cangmi kha mah kong kha a chim duhmi si lai ti an ti. Hi cu ti he pehtlai in cun cu tisa a chuakmi cu dam khawhnak ṭhawnnak a ngei ti an ti. Cucaah cu minung tampi nih an va kal hnawh i cu tisa in cu an i kholh tawn i damnak kha an ngei tawn ti si. Cu tisa cu sihmanhsehlaw a mumnak a chuahnak hmun in a va luan deuh a ro deuh tikah khan a lum lo a kik lo ah a chuah tikah khan minung a zawmi damnak ṭhawnnak a ngeimi kha a damh khawh lomi ah a va cannak khi a si. Cu bantukin cun zeidah ka langhter duh tiah cun Khrihfa kan sinak chungah hin kan nunnak hrampi a simi Bawi Jesuh Khrih nunnak hram ah hram na si lo a si siah cun dusa tein Khrihfa na sinak kha na thlau lai i hi vawlei cungah damnak a pe i velngeihnak a ngeimi Pathian a zummi kan sinak kha na langhter kho lai lo i midang sual ngaihthiam cu chim lo midang sual aupitu midang a sualtertu ah na chuah ko lai. Kan nunnak cio hi Bawi Jesuh Khrih nunnak sining chungah kan hi hmuh i kan kal ding kha a biapi tuk ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. Laodicea Khrihfabu hi an i palh. An palhnak zong an i hngal lo. An chambaunak zong an i hngal lo. Thil kan i hruk ko tiah an i ruah natein taklawngpi an si kha an i hngal lo. Taklawng na si, mi chanbau na si, zeizong vialte a chanbaumi na si ti kha a hngalhter. Cu tiang lawng si loin a peh ṭhanmi cu zohhmanh innka hram ah ka dir i ka king. Ahohmanh a ka on i a chungah a ka luhtermi cu amah he rawl kaa hrawm lai. Anmah he hawikom ka si lai, tiah a ti. Hi Khrihfabu hi a sual tuk, a palh tuk tiah Pathian nih a kaltak lo. Na sual tuk nang cu tiah minung nih an in kaltak lai natein Pathian nih an kaltak lo. A kan kaltak lo. A dawtnak chungah kan phak khawh nakhnga ding caan caan ṭha a kan pek rih ko ti kha kan philh lo ding ah sawm kan duhmi hna cu a si. Laodicea Khrihfabu kha amah kha an thei lo natein an kut ka hram ah a dir ṭhiamṭhiam rih. A king i ni ni caan zong ah hin na thei duh lo natein na theih khawh nakhnga ding caah Pathian nih na thinlung innka an kingh cang a si kho ve ko. Mirum pa kha Lazaruh nih a umpi lio kha Pathian nih caan ṭha a hngalh khawh nakhnga ding caah a rak pek a si kha a hngal kho lo. Hell chung i a phak tikah a celh lo tikah Abraham sinah timi cu Lazaruh kha he thlah law ka unau panga an tang rih i amah nih khan va kal selaw va chim hna selaw cuticun keimah bantukin hin hell chungah rak phan hna hlah seh tiah va thlah law tiah a ti. Hell a phak hnu ah unau theih hna amah bantukin an si te dingmi kha aa fian tuk caah va thlah selaw ti kha a duhmi cu a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thlah maw? A thlah lo. Thihnak in thawhṭhanmi hna an va kir ko zongah na unau hna pawl nih hin an zum hlei lai lo ee ti kha chim duhmi cu a si. Thihnak in thawhṭhan i khuaruahharnak miracle timi khuaruahhar thil tampi va hmuh khawhnak zong nih hin minung lungthin a thlengtu a si lo. Zum duh lo, zum khawh lo zong si lo, zum duh lo hramhram in ummi caah cun thihnak in a tho ṭhanmi nunnak hmanh nih khin nunnak a thleng lo ti kha kan hmuhmi cu a si. Bible ca chung zeidah kan hmu ti ahcun Kapernaum timi khua kong kan hmuh. Kapernaum khua cu Bawi Jesuh Khrih nih rian a ṭuannak ah senṭha aa chiahnak hmun a si. Peter a umnak, Peter a nupi a nu a damternak cuka hmun cu a si. I Jesuh Khrih nih khuachia a ṭhawl i a ral, ralbawi sinum a damternak, mithi a thawhternak, a zengmi, a kut a beimi hna a damternak hna hmun a si. Khuaruahhar thil tampi a tuahnak hmun a si ko natein Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi cu Kapernaum khua na ca zeitluk ngaihchia a va si dah tiah a ti. Na sin i ka tuahmi khuaruahharnak hi Ṭhar le Sidon khua rak tuah ning law hi hna men nih hin an zumh khawh deuh lai tiah a ti. Khuaruahhar thil tampi rak hmuh khawhnak zong nih hin Pathian Jesuh Khrih hi rak zumhter hlei hna lo. A zum duh lo, a zum kho lomi caah cun zumh lo ṭhiamṭhiam kho a si ko. Sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu cu bantuk kan si lio caan zongah Pathian nih a kan dawtnak hin a kan kaltak lo ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. Na sining ah a si lo, Jesuh Khrih a sining chungah nunnak sullam cu um i cu sining chungah cun na kal i na nun ve ding kha nin caan ah sawm kan duhmi hna cu a si. Rawl nan ul tikah nam sam i hriat u, nam hmai i phiat u. Midang nih rawl an ul ti awk kha in hngal kho hna hlah seh tiah a ti. Vancung khua mi nan pa lawnglawng nih a hngalh lai i cuticun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai ee tiah a ti. Nulepa u le nau hna rawl kan ul a si zongah thla kan cam a si zongah thil ṭha kan tuah a si zongah vancung khua i a ummi kan pa a thli tein kan tuahmi a hmutu nih kan pa nih a kan hmuh ding tu hi biapi deuh ah chia hna usih. Minung nih hmuh kha kan damnak a si lo. Pathian nih a kan hmuhnak nih khan kan nunnak a kan thlen khawh ko ti kha ni caan ah sawm le chim ka duhmi a si. Pathian nih kan zate ca thluachuah kan pek piak ko seh. Nihin ni Pathian kan thangṭhatnak a dotkhatnak cu khabia khan si lai i a dot hnihnak ah Bawipa zanriah hmannak um lai hohmanh leng chuah lo tein Pathian nih a kan dawtnak kan ca i thi thletnak ruah bu tein kan dihlak tein hmunkhat te ah tipil ing paoh hman khawhnak kha kan zuam hna lai i nihin ni Zion sang nu le pa nan siah fale nau le nan siah Pathian thangṭhat dingah kan dihlak in kan tling tiah ka ruah ko. A baumi cu kan tam tuk lem lai tiah ka ruat lo. Minung zong za kan phan deng ko. Hi bantukin sang upa nih ca kan rak thlah tik hna tlamting tein nan vaiba te nan rak zoh hna i Pathian thangṭhatnak ah nan dihlak tein nan rak ter khawhnak ka van hmuh tikah hin Khrihfabu ai awn lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun keimah pumpak hrim lunglawmhnak van chim ka duhmi si cun thawngpang a chiat lio ah Khrihfa upa nih nan inn te ah cheuhra cheukhat seh thawhlawm seh kan rak in khawh tik hna lungtho thanuam tein member dihlak nih nan rak pek dihnak kan hmuh tikah hin nan cungah kan i lawm hringhran. Atu nihin kan pup bantuk hin atu ning in kan kal a si ahcun July na 19 lawng ah khan Zion sang pumh ṭhan kha cang te lai i a luancia nan pek tom bantuk khan cheuhra cheukhat online pemi kha cu a pei lo i inn in a pemi tete khan nan um si ahcun Khrihfa upa na sin zongah pek khawh a si cun cheuhra cheukhat bawm te kha inn in a ṭinpi i khon i atu July thla na 17 kan pup tik zongah khan pek khawh a si. Cahcun Khrihfa upa kha aa nanak zeihmanh um lo tein kan kut cungah sau tuk um cu ten ti cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, biakinn saknak seh Khrihfa upa kha phone chot in cakuat in rak lau ti rak kan tiu law nan inn te khan kan rak lak ṭhan ko hna lai timi te zong kha thawng van thanh chih ka van in duh hna. Cun hi pumh a dih tikah hin ahohmanh ṭuanvo pek kan si lo caah khan Zion sang mino dihlak te kha biakinn thenhhlimhnak ah nan rak tantaknak lai kha Bawi Khrih min kan sawm hna i Khrihfa upa pathum nih kan in bawmh te hna lai i a dang nu le pa kha ṭin ko law zaka hin Zion sang mino a felmi tampi kan ngei ko hna i Zion sang mino kha ṭin lo tein biakinn thenhhlimhnak ah nan rak tannak lai zong kha Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Nihin ni kan Pathian thangṭhatnak ah a rak chuak khomi nan dihlak cungah siseh, cun online in inn in a rak zohmi, hmun dang ka dang an rak kan zohmi nan dihlak cungah a dong lomi Pathian thluachuahnak kha nan umnak hmunhma cio ah Bawipa tu nih chuahnak pe ko hna seh. Tampi kan i lawm.